Sans courant, sans eau, sans route, avec précarité diabolique. J'ai vu la pauvreté, oh là là, oh là là, les gens sont très pauvres, les gens sont trop minables. Sans route, ils sont enclavés. Geno TV, chaîne kitoko. Image na yo na monde entier balelango makasi. Geno TV na ngai, bana kini basepeli makasi. Ba diaspora, bana Congo. Bosunga Geno TV ekende liboso. Chaîne monene, Geno TV, chaîne monene. C'est un accueil plus que délirant que la population du territoire de Dibaya a réservé à leur digne fils Joseph Tshiantumba, l'homme du changement, venu remplir son devoir civique le jeudi 16 février 2023. Cet homme de changement s'est fait enrôler à l'Institut Kapikoudé dans la mission Chikula, ville de Tshimbulu, avant d'arriver dans le village Nsampi, où il a été accueilli par une foule immense avec laquelle il a eu à échanger sur les points qui le préoccupent en vue de faire avancer cette contrée. Je suis dans mon village. Félix Tshisekedi a décidé, a dit que si quelqu'un appartient à ces Congos, il doit avoir une origine. C'est comme ça que moi, mes origines, c'est ici, où je suis né, j'ai grandi, j'ai étudié ici. Voilà pourquoi j'ai pris la décision de retourner chez moi. Nous sommes ici à Chikula, qui est dans le territoire de Dibaya, pour que toute la population ayant atteint la majorité de récupérer sa carte pour savoir exercer son droit d'ici plus tard au mois de décembre. Joseph Tshiantumba a échangé avec les chefs coutumiers sur le développement du village Nsampi. Mu dituku dia muomumue ne tuetu bamfumu tupete nzubu, tupete nzubu, bualu bituamba ne tupeshe mioto tukadi nayi. Tudi bamanye ne mu 145 territoire idi Felix muenze muenze programme mulongolole njila idi ne tshia kuenza, kadi tudi ne njila yetu ya mu mpata bilondeshele bu mutu bayibikila. Tudi ne route numero ke eu udi ba mu 145 territoire badi bamuena badi bamulongolola apa too ne muena ditu, kadi tudi ne njila bu mudi njila wa undi meme wowo badi bamuamba ne njila wa mu mpata. Udi upatuka too ne kua mupompa kua ba Tshisekedi. Attendu au village Kamwena Nsapu, Joseph Tshiantumba, cadre du parti politique de l'Union pour la Nation congolaise, cher à docteur Vital Kamerhe Lwakanyinyinyi, Joseph Tshiantumba s'est fait un bain de foule d'aucuns pouvaient s'imaginer. Devant les autorités locales et des centaines des habitants du village environnant venus lui témoigner leur affection et écouter son message de sensibilisation. Bakwakate moyo wenu. Bakuma ya moyo moyo wenu. Bakamuna nkwembe moyo wenu. Bamoko tuni kayanda kele batatu chiyanda ya. Kayanda yana kele bangai. Baba butika bakai. Baba butiyanda twenu. Baba butiyanda twenu. Ni sakiti ni ya kumpara kwenu. Wande kulumunda. Mimi Joseph Tshiantumba wabwakodo moshe meso akadukon kulumuna bintempa mwana kashibaka kala na musenge katika mwana kabula kushima mimi nisango muluko pamwana mulobo bafa ulibetelishanje ndakujitume mkwati chanzo cha chef batu beshenjile nakubona kuti chanzo cha chef mpoyi mameu butuku ni munyi machwanya ajili chef mpoyi chef mpoyi lero chakunyanga mvula tupasi bokulu apa tufika apa na chimwidi tujamasha batavanga. Autour d'un foyer ancestral, le pouvoir lui a été transmis par les autorités traditionnelles. Enu wa mubidudu. Très bien. Yanjina Nchatumba Joseph wa Bwakado. Bwakado wa mukulu. Moshe meso akalukondo mpulumu na bintempa. Kakuena kashipa kakalanda musenga kadi kamuangala ka buloba bujima. Meme ndi nsanga wa mu lupongo bangele mulawu bafu. Ndi muena ntumba muamu Nakufika lelu mumbuka ku tshinsansa mwendi ni mokudi wa baba babo wakafumishi pachimanga mukolo nakwa ni babo wanyu. Kiyei babu tokusana nini bakafa babu bakatumbia. Il tient de signaler que Joseph Tshiantumba a cité le tournage dans son village natal où il a offert quelques dons nécessaires pour combler certains besoins ressentis. Je donne à la sœur pour qu'il donne à l'équipe de l'école, l'équipe de l'école. Nous, quand on était des petits, on était dans ces écoles, on avait des maillots, on jouait au foot. Aujourd'hui, nos enfants qui sont là, ils n'ont même pas de maillots. Ils n'ont rien. Voilà pourquoi j'ai amené ça, je donne à ma sœur. Quel est le message que vous lancez aux bénéficiaires? Aux bénéficiaires, c'est bien entretenir et puis bien l'utiliser pour que nos élèves sachent s'entraîner. Pourquoi c'est pas le maillot pourtant que les autres donnent d'argent et autres choses? Non, c'est pour détruire. Ce sont des voleurs qui viennent, qui ne se voient pas dans ces élèves-là. Moi, je me vois dans ces élèves. Les élèves doivent avoir le maillot pour s'entraîner. Quand vous donnez l'argent aux élèves, ce n'est pas, ça ne les aide pas. Bon, papa, badi bamene ngakuri mushiluba. Nenji mundele kudeko. Inji wenu mubi dudu. Inji Joseph Tshiantumba. Moshi meso akalugondo mpulu muna bintempa. Mwena kashipa kana na musaka. Kamwa kamwa kulo bushima. Kimeme na kulo mweko lwetu. Na kwa carte kanyi lelu boko mbili bantu betu bonso ni. Anga tai carte kenu. Bonso. Kanu kidi carte bor carte chinguma. Chinguma cha mombuyi. Boko bati kukuma bantu masashi bashaji. Ika de carte ak. Bo manyi ni jibu ja masungula. Ujo ante carte ke bom ni nyi musungula ngani. Il s'agit du village Kena Kalamba, où les bénéficiaires des dons n'ont pas tardé à donner leur témoignage. Je suis très contente de les voir dans notre milieu de Dibaya 2, là où nous œuvrons pour la population dont nous sommes responsables au lycée Toudibambe. Je suis très contente d'avoir une offrande pour les petits-enfants dont nous sommes responsables. Et aujourd'hui, ils sont contents de les recevoir. Et ce que nous voulons est de bien les garder pour l'avenir, pour ceux-là qui viendront après eux. Aujourd'hui, ils ont reçu, demain, ce sont des autres qui vont en bénéficier. Nous lui disons un grand merci d'avoir songé pour les petits. C'est l'abbé Frédéric Mutombo Moulumba, le préfet de l'Institut Kapiko. Vous savez, quand quelqu'un jette un regard positif sur l'éducation des enfants, c'est quelque chose à encourager. Nous sommes obligés d'encadrer les enfants pour qu'ils puissent avoir la formation intégrale, c'est-à-dire des hommes et des femmes suffisamment intelligents et bien formés intellectuellement aussi physiquement. Et les dons aujourd'hui que nous venons de recevoir de M. Joseph vaut son pesant d'or parce que ça entre directement dans la formation de la jeunesse dont nous sommes responsables. Nous lui disons sincèrement merci. Comme partout, il a passé son message fort, était de sensibiliser la population de s'enrôler massivement en vue de changer la classe politique. Tu peux, tu peux ambila ton message au bout du pêche. Mukacho mbutu kundu kusomba. Ngamde kidi kamera uju ngami jiri kwa. Inye kwa. Kadi di mana kamera mchatuma. Wewe kama unasa jiwe no kwenu. Nini? Nakamkuchisha akakwateleka nyinyi. Nakambe tatu wanyu wakandela. Bantu bonso bakwaka nasa kweko. Bakwakena karamba. Bavado kwetu mundeshi murutide. Chamwa kalamba mwishi. Maka chama. Kwetu kumpa. Enfin, le pouvoir ancestral lui a été remis par les autorités traditionnelles de Kena Kalamba avant de regagner la ville de Kananga avec sa délégation. Tudi ne disanka dia bungi bua muana mujimine. Bu mutu bankambua betu bamba ne, utu wajimina banganyi apa? Kadi bua bamfumuende udi wenza munyi? Mu bukokeshi bua grand chef wetu kamuena nsapu kamuena kantumba nkola bayene mbukula diulu sapu wa kayembe ne kapinga mu bukole bua kena kansokola Mwene malengo nkongo balonga badi banga kapena ka tshikasu muoyo wa kalukondo wetu bakamba ne kubala umu nkuenza tshinyi lelu wa mutamenzo zolu wakila wakazokola lunkanka lelu udi mu majamu abanyike mufuangu wonso majimbu wonso a butuku na munyi lelu mu diyi ne milayi ya bankambua betu titukupeshapi kudi wenda konso nansha munda mua mayi nansha mu mpata nansha mu metu nansha mu bafu lelu nimero yebe yakupatukamo kwasa webe muitu mu tshianda lelu tokumusungula kudi uya kumpala kua banene kumpala kua bakese kumpala kua bipi kumpala kua bamanyi ba pa mutu pebe ne kumpala kua bamanyi ba mu tshibidi tshiebe webe mpala ikala ubalakana mutoto kulu imana pa mpala pebe mu dina dia mikishi yonso ya bakua tshilomba tshimpo moyi mu ditatu wa busa bakamba ne mwana ukena pende mambo akenza tshinyi apa lelo okupeta diyi dia bukokeshi jamais vu et du jamais entendu. C'était la mission principale, c'était l'enrôlement, la mobilisation à l'enrôlement. Parce que nous voulons qu'en 2023, que nous ayons des institutions sur des Congolais et des gens véritablement élus et choisis par leur peuple respectif. À nos 3 jours, à l'intérieur du territoire du Baya était exceptionnel. On nous a accueillis, nous avons parlé, nous avons mangé et nous avons bu. Et le peuple était très content de notre passage et le message était très bien écouté et très bien suivi et très bien assimilé. Nous avons parcouru de Chikula, de Tshimbulu à Chikula et de Chikula chez Kamuna Sapu, les grands chefs, sans courant, sans eau, sans route, avec précarité diabolique. J'ai vu la pauvreté, oh là là, les gens sont très pauvres, les gens sont trop minables, sans route, ils sont enclavés, ils n'ont rien à manger ni rien à boire. Des territoires, un territoire entier, des secteurs entiers, sans courant, sans école, sans eau, obscurité à partir dès qu'il est 17 heures, c'est le noir absolu, un noir infernal. Voilà pourquoi l'autorité locale, c'est un peuple abandonné comme ça à lui-même, c'est vraiment un assassinat collectif. Et puis ceux qui l'ont fait, ce sont des assassins. Ils doivent penser.